kendabe ge anui gu hingde mui ze bambe ge ripat kaibe pui, haipui Rani Gaidinliu benai haipau zau nang chu du kelum de lei. Zai pa kechumbe ge namai gu program ge anui tingna sa, anui tingna sie ze nsa ze, aige miki sau ze wang am leine zu hemna peireige kekeu ze kelum de lei. Namai ge nang pui ge i gumme kau mâ lin lakbe kau, zai i mina poine kau ne a gum Mina poine be kau, hingde se ge tat lu kum mak zai, a mâ chi du mâ du ga lei, leu su du, program tewme ne, mi chu a gumme pung ge, heli gai ra hangge pî peibe chai sui ze, tewchi mak leu su du kekat kena leu su du kangkuibe ki chang le lu kai ndu, nangnui suage sapchu za sa ra de lei be, nangnui chu hemna ze kiam gai de lei. Zai raitube ge i ne sa gai rabe zene, anui gu hingde leu si ka'nchibe gene, kia gai lu ze sa rai ra da. Page number 12, Ngaulian tew rabe mpui gu samdum 12. Ena ngau mei. Chige ui, lesi giak tik na rau gai ze bambe. Tingwang â kat runne lei, Tingwang â nang lungki benai peling tewbe du peu zang nung, tingna doram kecham chambe ze du â peu mak lei. Zimai le anui pau topic hemna, space tewbe ne sakeu ze bam da, hemna king tau lu gu da. Leusi du kecheîne i ne, sapei ndibe bam lei chiziegene. Zai, aliame page number 11 ge pat lei zaine, samdum 7 ge rau de lamui. Chirunne mak ze, Tingwang ne nang tingna hang pei gai ndibe pungchi le lau. Nangnui nang zat hang dam gai beibe ngai se lau zai sau se lau. Apau kie gene i ne kecheîne, anui han, keune ze, anui hena riame hangge i ne sa ne lei. Tingwang â kat runne lei, Tingwang â nang lungki benai peling tewbe du peu zang nung, tingna doram kecham chamme ze du pei mak lei. Acheu zene anui hena riame pei ge cheîna kebuak bai pen, pat lei. Tingwang â kat runne lei, bi ge anui za. Tingwang â kat runne me, mi ne tew nei neme tew bam le lei ze, peling tew bi na, dau de me, be du cheîna anui dage bam lei. Leusi du anui gu hingdi, bu ke pie dai dige, miki tingna sie ze sau se lau zai ngai se laube point ze di kesangbe kau lei. Chiziegene chuna ge anui hename ramme, miki sie ge du, mâ hang ning a mâ miki sie ge ngkau ibe la mibe sa kai lu mak ze, meram ki tingna sie ge nchâ ze, meram ki tingna sie du ka'nchibe lu lung misongga ze, heleu ria herang ria dage pui lei. Meram ki tingna, meram ki sie a, tewbi sie ge, meram ki ngkeune ze Christianme, penui da, penui du hezieme puipeu lei, leusi du penui â ne, meram ki sie tew ku lei, foreignme sie, Israelme sie tew ku lei. Leusi du anui ze, penui ne a gum tewbi dige, ka'nchibe, meram ki kaningsing dega, meram ki sie ui ui follow tew lu ze, hera du, hera rasam mâ sa chibi dega anui a chi ze, mi dage miki tingna sie ge anui hera kame gu ge ngkau ro mi be chat chi mak ge, meram ki tingna sie ze nchâ ze, keli tat tibe du misongga ze anui hena riame peirei ngkeune ze bam lei. I du mina poine kerui lei, leusi du, a lung neibe. Chumai namai ge i ngkau chang nguibe chi mak lei, leusi du chuna rage i ne a lung neibe ze ngui dai, apau sam ze i ne rang ai nei de lei. Daze anui miki sie, mira sie ze, tentip chi le ra, ngkau ne chang ra mei dezai na ne, lungsangdui gene anui mi mâ hing tiringbe ngau gu leibe numai lei. Chiziegene lungsangdui gu cheîne, na kane lungsangdui gu program du sam lamui lei, leusi du i â ne mina poine chang dibe ziegene mâ du i hebang du chi mak, ze mpui mpeu kuâ seu lu makbe ziegene i mâ du hebang gene, hera samsa nda ze sa ra ba i mâ du a dage a mâ chi gabe ziegene, lungsangdui gu benefit, lungsangdui gene anui ngkau ra chibe ngau mibe kecheîne, a kangme suage, a puipeu tewme, a paime suage i share tew neibe bam lei. Cheîne pî tei nti bi mi chi mak ka leusi du lungsangdui tew rabe gu suasam nangnui da cheîne kelei gu lei. Hingbang pe mâ hingka tiringbe, pe bang â tingkai ndai zeu gemei ze gui nchi bam se du kau mak lei. Kane pe mâ hing tiring makbe bang leine ze tingkai gu wang dige kau ndi di lei. Chigum ze mimi ge Heraka tew bam se du, pe mâ hing tiring ze hingde chî mi makme leine â kechâm châmme tingkai gui wang dege kau ra chang di di lei. Mi mâ hing di ring ze hingde chî mi ra hangge, kechîng hena sa mak ze lungsang di tew kam ra lei. Mi kelak, mi zat name zai heram dei name leine gu wang rabe, future ze â hename peireige la lei be, haimena chi lei. Chibe luigum ze hename peireige, hezai yibe hingde kibe pei gai ra nang sing de lei. Pei gai rabe ze, chau ne pei ra lau dizai â ne, pe pui pe peu tewme, kelua ge pesuitewme zai, peram pezat ge pesuitewme ne pei ra de lei. ’Ngkau ’nchui gene pei ra lau. Pei rabe tingnai â ne, lungsangdui gene pei ra de lei. ’Ndaigum ze pei ra lau. Mi luilung, mi samsa, zai mi tâtew ze samrap ze teilia ra de lei. ’Ngkau gene ketei ra lau, ketei rabe ze, Hera Tingwang du chî rabe hebang, mi ki hingde, mi ki tuai, mi ki lim, mi ki rase, mi ki lei, mi ki ngi, mi ki telung, mi ki hebang zai, mi zat ram ge penui pum peipat ze, hetâtew gai ’ndibe rasam aibe ramme leine ze, lungsangdui kunta kakechum gu tâduage, hechai kak'nsangne teitat bam ra de lei. Dezaine mi mâ hing teringbe ’nnum tew de, mi mâ hing tering gu lei be ’nnum tew de lei. Ape gu sam gene cheine, cheu ze sa chi ma leu se du, i ne kaning nibe sa ra de lei. Lungsang kacheube satsang hemrang kuâ ne. Satsang, lungsang ngau ra hangge pung kesang gu lei. Mi ne hera tâtew lu mak, hera chu chi lu mak ma ne lungsang dege wang ra pung kesang gu lei. Namai kia aige wang ai ze bam leine ne anui hera ne kelang aibe ziemmena chang kau lei, be hemne mi dage ’nnum tew lu ze, mi ze lungsang tewbe pui lei, hera du chibe pui lei, ’mpui ’mpeu guapeube pui lei, be mi dage ’nnum mai lu ze, chemai namai ge anui nai ne, hebang sa pui ne anui hangge ’ndai zeu ge, i rabe, ’mpui ’mpeu guapeu rabe, mi ki tingna sie ge, melung kai rabe, ketei ni blei ze nip tei lu ze, chemai namai ge anui, namai pa ne damai nibe gene mi gu future kibe chang, hera du chibe puipeu chang ze bam ra hangge, haimena, melung kai ze, namai gene melung heli ze, anui du hera du chibe pui chang ra hangge, haimena, ning ai ke lei chibe, kanghiak tewme, apui peu tewme du i ne kia mai lei. Nangnui tew ma lei, chi ma lei, leu se du aigene, anui, aisane ibe pera chi ngau ra hangge, anui namai dai zeu ge tew nibe, chemai namai ane aisua ki ibe puipeu chang ra hangge, anui haimena melung ge ning ai lu ze, anui mi ki tingna sie ze, ning telamai mak ze, mi ki tingna sie ge heran kai ze, lungsangdui lei haimena tew ra tew ki lei, chibe rang ai de lei, lungsangdui lei de, zena chamai ga tew nga di, zena ki ga tew ’nrui, anui sangme du tew mak mai du misongga za mu lei. Leu se du anui acheu mak ra. Leu se ketei ma ketei di bam leu se du i gumme kau, kelua ga bamme kau. Du haimena anui heleu helime du melung kai ki lei. Leu se chi, kela i bam se du haimena mai kat ma, mai kat a chai u lei. Anui deireige lungbe ge miringting lung ring bam gu lei, mi du ga lei, hebang sa pui ne rang da. Miringting â ne, pa ne heleu du gum ze, anui hang ne pelung kai ze, anui hang ne ning hereu ze, anui ringting hang ne pa, a gum ze, anui hang ne heleu tewbe bam de lei, i ne heleu, haimena sa tew liau lei, a ruak se se du. Pa ne, ’Nchau zu hau Tingwang zeng du ze lung lau, ringbe heguang ze ngau le ra. Kere, i chene pi ma confuse da. Haimena ne lu na ke he. ’Ntau zu hau Tingwang zeng du ze lung lau, ringbe heguang ze ngau le ra, pe hinsa zu lau. Ringting tew bam ze, lungne deu tew ze ra, a lungne zu ’nlei. Anui ringting yibe, Hera Tingwang dam gaibe, ngau kena dai me lei, Tingba kelun mo, tuana kelun mo e. Anui haimena, miringting a lona lungkeu dei lei, ba anui chi lak lei, ngau lak lei. Dage anui chunage, anui chuna ring luage, herang heleume lei de, miki rasie ge, melung kai ra, heleu du haimena ’nri ai ra, leusi ketei me lei ze, kelua bam lei ze, helim lei, tew chi ra, heleu du melung kai ra ze, lungsang dege wang di dezaine, anui, mi ma hing ketiringbe ngau lu ze, anui chakeu mai zaine, anui Hera talam chang gu lei be, haimena, melung a kai ra lei. Anui ringting â ne, Ndai mai chai mi chi mak ga, nchau mai le chai dau lu, namai le chai dau dui, herang heleu ndu chai, ngie poi ndu chai, chipau chipaime du chai lei anui. Dega anui miringting Hera ne lukat peibe luage anui i gum ze kemepui chang ai ma ra lung nei de tew mak ze, anui miringting ibe luage, Hera du ndai tew ze zaine anui Hera de lam chang gu mei be, heimena melung ge ning ai lu ze, nzimai damai ge anui, nzimai ge le ne pona apau hu be mang ni, hingde leu si ge Hera leu sa nang leu tewbe le ngau si he. Chidang kau ne lau dezaine chide hebang gu ra chi de lei. Be anui hemne chak kai ra de. Nzimai damai ge teni ramme penui lungsangdui tew kanribe ziegene, lungsangdui ge wang kanribe ziegene, penui puipeume du, penui puipeu kuapeube ziene, penui dage a gumme mina poine gene du anui ruage sapchu ze, anui dage heleu kibe tew le ra du ngau, hingde bu kibe kie le ra du ngau lei. Chidang kau ra chi lau dezaine ne, anui nai ne pelung kai ze, perang kai ze, hebang sai be luage lungsangdui tew ra be lu, lungsangdui tew ra hangge pa ne, anui dage kechem ra kai be luage penui ne kuapeu ze, pe gu platform me wang ze tewbibe ziene pe ra chi a gum ze ngau lei. Zai ngkeu ne ze, anui kangpeu, anui sipeu du sanda ze, pa lei ze, mina poine kesang ku rei lei, pa du pe na ku zi kau lei, pa du mina poine ku rei lei. Lesu pa, nzimai ge anui hangge de gumme pa anui du hedei lau. Anui dage hebang kibe, heleu kibe ne tew rimba ze, anui hangge, pa ne gum ze, anui ringting ge ngkau tew dezaine Hera de lam chang gu mei be, pa ne anui dage misongga ze samsa lei. Chide pa du ngkau ra chi lau dezaine, pe puipeu gu du peu lau gu lei, lesu du, meng ze ane, anui nai chai sui nri, zai pe gu hebang king ri, lungsangdui ge ten ribe gu zene, pe dage a gumme result kibe ngau lu lei be, anui heimena ning ai ra lei ze. Anui du, pechu pa ne a gumme anui hangge hebang kibe sai nibe, nangnui ne lu tau lu, pechu nchi lei dezai dane, nangnui du, chamai nemai ge, pa gum chang ra hangge, anui lei ze, program leine ge, nrangap leine ge, gua chi ke lei, tat chi ke lei ze, anui lei ze, meet ni ze, hekuapeu pui chang ai ke lei ze, heimena ze kiam mai lei. I ne na topic apau point, apau point pe